Ub, tsoom phooj ywg, nej mus ua twg tag li os, cas nej tsis tuaj kawm ntawv li lauj? Saib kuv tuaj txog tej tsev kawm no tsis pom nej li os. Xib hwb los tsis tuaj qhia li thiab. Xib hwb hais tias kuv ib leeg xwb ces xib hwb yeej tsis qhia li. Es kom kuv hu nej tuaj es coob coob xwb mam qhia no. Kuv hu tsis laib nej, nej tsis teb xov tooj no tsoom phooj ywg, nej mus dab leeg twg tag li lauj? Nej tsis tuaj peb kawm ntawv ces tsam hnub xeem ces peb xeem tsis tau. Cas nej tsis ntse kawm ntawv os tsoom phooj ywg. Lub caij no twb ze ze yuav xeem lawm os, nej tsis ntshai tsam xeem poob los? Nej yuav tsis nyuaj siab ib qho li na. Cas kuv xav xav ob peb hnub no es nyuaj siab ua luaj li, hlub kiag rov qab tag li os. Nej puas tau muaj hom phiaj tias xeem tas yuav mus kawm dab tsi os tsoom phooj ywg? Xav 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 ob peb hnub no mas tsis khoom txiav plaub hau plaub hau ntev tag li os tsoom phooj ywg. Xav tias yuav mus kawm ua ib tug xib hwb qhia ntawv los yus saib yus cov xib hwb los qhia yus, yus twb tsis nav thwm li. Xib hwb los yus khib khib lwb mas xib hwb ua nyaum, xib hwb nthe yus mas yus tseem chim xwb thiab. Xib hwb muab yus txiav qhab nes mas yus tseem mus qhia yus niam yus txiv mas yus niam yus txiv tseem nrog yus cem xwb thiab. Tsam hnub yus los qhia ces nas hias ntshe muab yus ntaus thiab. Txhaj maim no twb yuav npav ntaus xib hwb xwb es lwm hnub ntshe twb tsis hais lawv npav ntaus yus na, lawv ntaus kiag xwb na. Tsis txhob mus kawm ua xib hwb, ntshai dhau. Mus ua ib tug tub ceev xwm los yus pais tos kev yuav zov tsheb kuaj kuaj tsheb ces pej xeem ntxub ntxub yus luaj thiab. Yus pais txog pej xeem tej vaj tej tsev tej zej tej zos mas lawv twb tsis hu yus li. Twb tsis pub dej haus li, twb tsis pub mov noj li. Tsis txhob mus ua tub ceev xwm thiab lauj, mus ua ib tug tub rog. Ua tub rog, ua tub rog ces tsam ib pliag Lav Xias thiab Yukhees sib sib tua ces los ze yus ze yus rau yus teb chaws ces ntshai tuag thiab ub. Tsam ib pliag nom tswv nrog kom yus pais pab Lav Xias thiab. Ub, ntshai tuag dhau. Tsis txhob mus. Yuav mus kawm ua tsi li? Mus kawm ua ib tug kws kho mob los yus mus kho mob ces nws mob ua zom ua zaws tuaj xwb. Es ua ib sim neeg nyob es yus twb xav kom yus muaj txoj kev kaj siab, xav kom muaj qhov xab noov. Es cas yus pais ua tsev kho mob es cov neeg tuaj saib yus ces twb tso mob mob ncaj ntsaj tuaj xwb ces twb tsis muaj kev kaj siab li. Tej tug mob mob yuav tuag los yus tseem txhawj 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 thiab. Tej tug los tuaj kho mob mas twb tsis da dej sov laib pes tsawg hnub pes tsawg hmo lawm thiab. Tuaj li yus mas tsub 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 ntxhiab thiab. Ib txhia ces ntog tsheb lauj, poob ntoo lauj, sib ntaus lauj, ntshav liab pes vog tuaj. Txaus ntshai dhau. Tej tug tseem tias tuaj phais plab, phais qhov no qhov no, es yus thiab ua luaj li, ntshe tsis khwv li lauj, mus ua ib tug kws kho mob. Es yus kawm ua tsi ne, cas nyuaj siab luaj tsoom phooj ywg. Xav hais tias yus twb kawm tsis keej ces txhob mus kawm es yuav poj niam. Yuav poj niam los tej hav zoov no tsawg li tsawg xwb, tej av los tsawg li tsawg xwb. es tib neeg es coob li coob xwb, twb tsis muaj qhov chaw rau yus pem ua noj ua haus thiab. Pem ua noj ua haus los tshav tshav kub, tiv tsis taus kub, yog tsis tshav kub ces nag twb los thiab, ces twb ua tsis tau noj thiab. Ub, nyuaj dhau li os tsoom phooj ywg. Cas nej ob peb no tsis tuaj kawm ntawv li, peb sab laj seb peb yuav mus kawm dab tsi thiaj zoo os. Nej tsis tuaj, kuv ib leeg tuaj xwb ces kuv ib leeg xav xwb ces xav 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 ces hlwb qau tag li os tsoom phooj ywg. Cas nej yuav tsis mob siab kawm ntawv li lauj? Kuv ib leeg kawm xwb ces tsis lom zem li os. Tuaj peb sib sab laj seb yuav mus kawm dab tsi mas, twb ze ze yuav xeem nej tsis txhawj li los. Nej tsis tuaj tsis ces peb xeem ces peb xeem tsis tau ces peb tsis laib mus kawm ces kawg mus pob zog mus ua qhev xwb las. Tsoom phooj ywg, nej tsis tuaj ces kuv lam faj lo lus no muab tso rau hauv nrog cua tuaj es nej leej twg mus kawm dab tsi los qhia kuv paub thiab nawb. Es seb nej mus kawm yam kuv nyiam no ces kuv yuav mus thiab os. Es rau rau siab tuaj kawm ntawv tsoom phooj ywg, tuaj peb sab laj seb yuav mus kawm dab tsi os, ze ze lub caij yuav xeem lawm os. Tsam xeem tag ces nyias mus nyias ces sib hu tsis tau lawm os. Li no xwb os tsoom phooj ywg, sib ntsib dua nawb, bye bye.